Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ikhtassa qauman limahabbatihi wa aqama qauman li khidmatihi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fahazihi waraqatun qalilah tahwi ala ma'ani jazilah wa manaqib azizah lil 'arifi rabbani wal 'alimi as-samadani abil badal allazi yatba'uhu at-tali wa yarji'u ilaihi al-ghali. Syekh at-tariqati sammaniyah fil mantiqatil banjariyah Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa sammainaha Bughyatul Muhibbin wa nas'alullaha al-karim al-mannan wa natawassalu bi nabiyhi wa sayyidi waladi Adnan ay yaj'ala naf'aha daima sayalan bainana wa bainal ikhwan min waqtina hadza ila akhir zaman wa yuballighuna ila asihi jinan darin ni'mati wal imtinan, amin ya rabbal alamin. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, segala puji bagi Allah yang telah memilih ia akan satu kaum untuk mencintainya dan mendirikan ia akan kaum yang lain untuk berkhidmat kepadanya. Nah, jadi adalah orang yang mencintai para aulia dan berkhidmat membantu kepada mereka aulia, itu adalah orang-orang yang sudah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang sudah menjadi pilihan Tuhan untuk didekatkannya kepada para aulianya adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun orangnya banyak berisi dosa, itu menunjukkan Allah mengampuni dosa-dosa orang tersebut dengan sebab di dalam hatinya diandaki rasa cinta dan mahabbah kepada auliyanya, kekasihnya, dan membantu kepada wali tersebut. Salawat dan salam atas semulia Nabi dan Rasul, junjungan dan penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat dipercayai, dan atas keluarga dan sahabatnya sekalian. Adapun kemudian daripada itu bermula, ini adalah beberapa lembar yang sangat sedikit namun mengandung makna yang banyak. Ia adalah sebuah manaqib. Arti manaqib itu sejarah hidup. Artinya kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh almarhum lalu dicatat, ditulis dan dimuat di dalam buku, itu namanya disebut manaqib. Kayak pian misalnya mulai lagi halus katuju ke masjid, katuju sampai katuha ke majelis ilmu. Nah, itu kalau pian diulah manaqib. Dicatat jelah di buku. Jadi melihat kena anak cucu nang di belakang mah bahari teh arwah datuk. Cangkal sidin ke majelis. Di mana ada majelis ada muhasidin, paling mata sidin enggak ada. Nah, itu contoh aja lah. Yang sangat mulia bagi seorang arif rabbani. Nah, kada gampang lah orang nang arif billah dan alimus samadani. Nah, ilmunya melaut pulang. Abil badali yang menjadi ikutan bagi orang yang di belakangnya dan tempat kembali bagi orang yang terlewatinya. Syekhut Tariqati Sammaniyah, yaitu adalah seorang guru Tariqat Sammaniyah di negeri Banjar, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani radhiyallahu an. Dan kami beri nama beberapa lembaran ini dengan nama Bughyatul Muhibbin, yakni suatu yang sangat digemari oleh para pecinta. Dan kita memohon kepada Allah yang amat pemurah lagi amat memberi karunia, dan juga kita bertawassul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar menjadikan manfaatnya terus mengalir di antara kita dan di antara saudara-saudara kita dari sekarang hingga akhir zaman, dan mengumpulkan akan kita semua ke dalam surga yang luas tempat segala nikmat dan kesenangan. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali-waliullah, siapakah walinya lah? Syekh Samman Al-Madani, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abu Yazid Al-Bustami, Imam Al-Ghazali, yalah Imam Al-Busiri. Nah, siapa aja ialah termasuk Abu Guru sekumpul. Sebagaimana apa disebutkan di dalam manaqib Syekh Samman Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka. Nah, jadi ini penting benar, modal utama kalau kita hendak mendapatkan daripada kemuliaan karamat seorang wali Allah Ta'ala, kita harus berandak di dalam hati ini baik sangka. Jangan ada kita sedikit pun berburuk sangka kepada orang wali tersebut ya. Karena walaupun seorang wali itu pangkatnya kutub, kalau kita berburuk sangka, rusak etikat, sangka jahat lawan sidin, kita kada bakal mendapatkan karamat sidin ya lah.
La yanfa'ut bil waqti za khalalin fil i'tiqad. Tidak akan memberikan manfaat sekalipun seorang wali kutub kepada orang yang berburuk sangka, jahat i'tiqad kepada sidin. Jangankan wali kutub ya Allah, nabi sekalipun. Buktinya Abu Jahal, Abu Lahab dan abu-abu nang lain ya Allah, nang memusuhi nabi. Banyak ya Allah. Kan padahal melihat berdapat menyaksikan di hadapan mata mukjizat Rasulullah tetap kada beriman. Kenapa? Za khalalin bi'itiqad. Rusak hati ya. Sangka jahat. Nah, ini syarat itu tak. Berbaik sangka. Nah, karena mengakibatkan ujar sidin apa jauh dari mendapat berkat dan amdad dari mereka sekalipun kita sudah berkhidmat kepada mereka 100 tahun lamanya. Abu Jahal tuh kadang setahun dua tak kumpul lawan Nabi mulai kanakan mbak anak-anakan ya tadi dulu hidup kan mau marina Abu Jahal Abu Lahab tak kumpul berapa puluh tahun kada dapat mukjizat kada dapat karamat. Kenapa? Karena ya tadi jahat sangka. Walaupun artinya berkhidmat 100 tahun kepada seorang wali, kalau kita di dalam hati ada jahat sangka, berburuk sangka kepada wali tersebut, kita kada bakal mendapatkan karamat sidin. Nah, jadi pentingnya lah kita mengandak hati kepada orang-orang soleh, apalagi para aulia, baik-baik sangka lawan sidin. Nang kaya apakah ya lah sidin, tetap kita baik sangka. Lawan orang biasa aja kita disuruh husnuzan. Lawan orang awam aja kita disuruh berbagus sangka, apalagi orang wali, orang soleh. Akhirnya, jadi kita itu mengandak baik sangka ketika melihat nang janggal kada pas lawan saurang. Di situ mengandak. Amunnya kita nih melihat orang kitik-kitik membawa tasbih tujuh ke masjid ya lah, baju koko, kopiah putih, betapih, bawa sajadah, tangan pulang mengatik tasbih kitik-kitik arah ke masjid. Maju bagusnya orang tuh nyata ya. Itu mudah aja berbaik sangka. Ngaran orang apa? Arah kebaikan. Nih, nang menjaga hati kita nih nah, orang ajan Allahu Akbar maghrib baru kuat nah di pelantaran, di jembatan, di pinggir jalan, nah, di muka rumah. Ini kada nang apa jurang bersambatan bebelakangan kada. Nah, nang di situ nah kita nih mengandak husnuzan kita tuh nang kayak apa lawan orang tuh nah. Nah, itu anak belajar husnuzan, namun orang arah ke masjid juga harum sudah pakai minyak harum tuh nyata orang baik tuh nyata ngaran kamu ke tempat kebaikan. Ini nang menjaga hati kita nih nang kayak apa supaya jangan sampai rusak jahat sangka lawan orang. Nah, itu nang berat ya lah. Sudah kita hati rusak badul bemakinnya nang orang nyata-nyata kebaikan pun tetap disalahkan nih bian. Sudah rusak badul hati. Ini nyata nih orang nih anak ke majelis, anak ke masjid, bah itu riak bener aja itu aja. Itu riak bener aja itu aja. Itu tangguh bener aja. Ngalih aja lah manusia nih. Ini cermin gasan diri kita dulu nah. Kita jangan melihat orang memandang orang nih ke diri kita masing-masing ya lah. Men orang bagus berataan. Nih, kitanya yang memang kita baiki, yang rusak-rusaknya ya lah. Nah, jadi sangka baik itu. Bermula berbaik sangka kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya dan hamba-hambanya yang soleh itu adalah wajib menurut ijma'. Ini kita nih bersangka baik lawan orang soleh. Sangka baik dengan orang wali itu bukan sunat, wajib hukumnya. Artinya ketika kita sangka jahat dengan wali, berdosa kita. Ini dosa di hati. Ini hanya sangka itu di mana ya andaknya? Di dalam kada? Di hati kada? Kada boleh kita menyangka jahat lawan orang soleh orang wali. Menyangka aja kada boleh. Nang kada baik dalam hati. Apalagi tak keluar dimuntung, menyambati, mencaci maki dengan orang soleh tadi. Menggibah misalnya, makinnya sangka jahat aja kada boleh. Apalagi keluar dimuntung. Alih aja di akhir zaman ini. Ya banyak-banyak kita beristighfar, minta ampun lawan Tuhan ya lah. Karena kita ini kada lepas daripada dosa di mata, di telinga, di muntung, di tangan, di batis ya lah. Kadang diulah-ulah juga dosanya.
Seorang naman ditangi mencari kawan. Istilah yalah nak nyembeti orang. Ulah pangarannya. Maka kada karasaan rami banget. Mun sudah kisah ilmu yalah, ya Allah hanyar saparapat jam. Wah, ini ampun maafang yalah. Duduk di maulidan kah? Lain sudah pangrasa tuh mau diubah yalah. Tapi munnya duduk ya tadi berkumpul di palantaran di mana-mana nyambati orang ya Allah 1 jam 2 jam kada berasa pian habis satanden pisang ya Allah kada kerasaan makan terus ya Allah antuang sanga makan bepaluhan ya Allah. Nah ini pangalihnya ingatakanlah nih kasah orang lah intinya membayangkan orang sama aja menyangka jahat ngarannya. Maka sudah belajar nih gesan seorang nih nah artinya munnya seorang masih kayak itu bampi ngalih banget jong gure mung kada mau yang giring ya. Nah iya ini kayak caranya nih lah kayak nak memadahkan obatnya nah tambahnya nya ada bian kayak itu pokoknya mung kada menggibah ini kada nyambat orang giring awaknya pokoknya harus ada nyambat orang mun maampi pasti kada kawa sudah kayak apa jalannya. Nah jalannya memadahkannya lah misalnya kan seminggu 7 hari lah kada mungkin kan 10. Nah jadi dalam 7 hari seminggu itu sekali aja jangan nyambet orang hari Jumat jangan nang lain terserah ayo hadurus itu ya lah hari-hari nyambet orang cuma bila Jumat jangan walaupun misalnya kawan mendatangi kita bagisan pulang nah ampun maaf lah harinya hari Jumat aku kada hari dulu hadangnya isok kena kita beristilah aku datangi ke rumah hikam ya lah misalnya tuh cuma istiqomahkan bila hari Jumat jangan nyambeti orang jangan gawe dosa lah nah kawa sudah sebulan 2 bulan 3 bulan nah tambahi pulang hari Senin jadi 2 hari dalam seminggu kawa pulang tambahi pulang kena hari Rabu kawa pulang tambahi pulang sampai semingguan habis amnya namun langsungnya tay kada kawa mana jangan kada aja anu jadi bos Krismas beimpos aja nah gara-gara kada nyambet orang gara-gara kada menggibah harus masuk rumah sakit. Nah cuma itu tadi panggilnya tunggal di kita tuh kada kayak membalik telapak tangan bang ya Allah kita ini bertahan orang ligat kita ini bukan orang bersih orang banyak dosa kada kayak membalik telapak tangan langsung jadi wali duduk di atas sajadah ya Allah tasbih jadi katik ya Allah ada tunggal di kita mau ubah sikap mau ubah hati mau ubah akhlak mau ubah tabiat yang asalnya kada baik menjadi baik ya lah. Nah kemudian pulang bersabda Rasulullah SAW khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khair husnuzzan billah wa husnuzzan bi ibadillah wa khaslatani laisa dunahuma syai'un minasyarri su'uzan billah wa su'uzan bi ibadillah. Ujar Nabi ada 2 perkara tidak ada di atasnya sesuatu yang lebih baik daripadanya. Jadi bagus mana sudah ini pambagusnya. Nah, yang pertama baik sangka lawan Tuhan. Nah, ini banyak juga kita ini nang tak salah masih lawan Tuhan. Iya tadi karena kurang ilmunya. Lalu berjahat sangka lawan Tuhan. Jadi ketika apapun yang diberikan Allah Ta'ala takdir kepada kita, nang baik ihai pas lawan kehendak, pas lawan nafsu. Yang mana alhamdulillah nih nang pas kada sesuai lawan kehendak lawan nafsu. Kehendak banyak, sakanya diberi Tuhan sedikit. Kehendak kulihan, berhujung baik. Misalnya ya Allah. Nah ini kita belajar husnuzan lawan Tuhan kayak apa? Ini kada bemamai lawan Tuhan. Kada lagi kalian pada ulun jadi uji kayak ini. Ya bemamai lawan Tuhan. Nah, jadi husnuzan lawan Tuhan apalagi misalnya sudah sakaratul maut, sudah hendak meninggal, sudah sakit. Banyak-banyak husnuzan lawan Tuhan. Aku yakin lawan Tuhan Allah bersifat Rahman, bersifat Rahim, bersifat Ghafar. Tuhan mengasihi aku, menyayangi aku, mengampuni dosa-dosaku. Karena ana inda zanni abdi bi ya Tuhan, aku menurut sangkaan hambaku. Kita baik sangka lawan Tuhan. Tuhan mengampuni dosa. Kita uzur, kita kadang lagi melakukan apa-apa di rumah sakit, kiri kanan impos,
kemudian di muha pulang oksigen, betis di bebet orang pulang ya lah. Nah, kayak apa lagi anak sembahyang, kayak apa anak nuntut ilmu, nak baik sangka ya nonton ya Allah, ini banyak dosa, yakin pian maha pangampun. Mintu jangan dia sangka lawan Tuhan. Bah, ada harapan lagi deh nyata timba Tuhan kan neraka aku nih jangan. Bagaimana mati deh sangat timba Tuhan juga ya lah. Bah ada gampangan pian. Dalam kisah itu nah ada dua orang nih ahli maksiat, berdosa aja gawian waktu hidup, mati buat Tuhan ke neraka. Imbah itu dipanggil oleh Tuhan. Ya Allah tahu malaikat kiawa hamba ko to nang berdua teh lah, nang bakawan nang rasok teh lah. Rasok gawian dosa. Kiawa capat nang saikong nih mendengar Tuhan memanggil, capat teh ngabukah bahasa ge bukahnya sahe. Anu saikong tadi lambat bener ya lah. Dah takoni Tuhan. Kenapa ya Tuhan ikam jadi becapat mendatangi ku panggil. Ulun Tuhan aya waktu di dunia dengar panggilan pian. Cuma orang kada hira-hiran. Mendengar orang azan, mendengar saruan pian sembahyang. Cuma orang kada peduli. Waktu dunia kada barang mah ini di akhirat adalah barang wah ini barang ulun capat segera mendengar panggilan pian. Ya udah. Dah. Kayak itu aja Tuhan, mau kayak itu aja Tuhan ku ampuni ikam. Ya udah, ku ampuni aja Tuhan. Bawa ke surga ya udah. Nah, mbah itu nang saikong tadi berikan jatuh ke neraka. Gele bener pulang ya udah. Nah, Tuhan ini kan apa ngin nang saikong nih? Takuni pulang kenapa? Ulun Tuhan ya lah, ketika mendengar dipanggil pian, ulun menyangka ulun ini ampih disiksa. Ulun menyangka kada diazab lagi, dibangkit sudah. Sakanya dikiau disuruh ke neraka pulang, jangan bebulik. Ya nanggil bener nih. Oke itu kaji Tuhan sangkaan ikam lawan aku, bagusnya sangkaan ikam. Ya Tuhan ku ampuni dosa ikam karena baik sangka tadi. Lalu apa? Disuruh dibawa ke surga. Sampai di akhirat aja baik sangka itu bermanfaat, apalagi di dunia ya lah. Cuma antara baik sangka lawan waspada itu mirip, ya lah, tapi berbeda. Jangan juga baik sangka terus ya lah. Naik orang ke rumah, angkat ke TV ke kulkas baik sangka aja aku jenan, kan gak ada pintar ini lah. Baik sangka aja aku jenan, jangan bermamai dini ya lah. Nah, jadi antara waspada lawan apa bersangka lawan orang itu beda. Tengah malam nih gerisik di rumah ya Allah. Nah, rupanya maling hendak masuk. Bangun sidin lah, bukan jendela. Alhamdulillah di sidin ada ikam, tai ingar juga maling sedikit. Ada ikam di sidin di rumah ko lewat. Ada jadi orang. Cobaan kuriaki bisa bakal lahir lah. Kan gara-gara baik sangka tuh nah. Kada jadi maling ya lah. Alhamdulillah ada pian anu di rumah ulun lewat tengah malam ya lah. Aman kami rumah tak ingar maling ya lah. Padahal inya orangnya ya lah. Kan karena baik sangka tuh nah, luar biasa pian. Maka munnya orang nih suuzon jahat sangka hati itu kada mau tanam. Tumat telepon. Tumat SMS, tumat WA. Abahnya di mana? Lawan siapa? Kenapa diulah? Kenapa belum boleh? Mak ini jadi nama kenapa ada polisi? Ya boleh ke rumah datang di pasar, marangut bini. Akhirnya nih kada maraju. Kenapa jenah? Apa salahku? Pian tuh berjalan nang bibinian di pasar. Mak jenah lagi ngaran manusia banyaknya tak imbe. Astagfirullahaladzim. Alihai lah. Ini ngarannya camburu napa picak ya lah. Buta lah. Nah yang kedua yaitu baik sangka kepada hamba-hamba Allah. Nah, kita tuh menyangka orang wali, pada orang tuh lain wali, kita sangka wali orang itu nah. Lalu kita memandang lawan orang tadi itu sama nilainya lawan memandang wali bujuran. Kan memandang orang wali itu berpahala. Memandang orang wali itu berpahala. Foto wali aja berpahala ya lah. Nah, kakanakan wali ya lah. Ini kada berdosa. Lalu kita menyangka baik, wah wali orang nih sama nilai walaupun wala orangnya lah, kenyataannya misalnya lah, cuma kita husnuzannya tenang. Nah, dan yang kedua pulang tidak ada ujar Nabi
di bawahnya sesuatu yang lebih jahat daripada buruk sangka kepada Allah dan buruk sangka kepada hamba Allah. Nah, ini paling jahat sudah ya lah. Jahat sangka lawan Tuhan, jahat sangka lawan hamba-hamba Allah. Dan telah diriwayatkan bahwa manakala dibaca manaqib orang-orang saleh dan para waliullah akan diturunkan Allah Ta'ala beberapa rahmat kepada orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Mengharap kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan dengan membaca manaqib Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmat yang luas kepada kita sekalian. Amin ya rabbal alamin. Bermula nasabnya Abah Guru sekumpul daripada pihak ayahnya adalah Syekhuna Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan bermula nasabnya daripada pihak ibunya Masliyah binti Sofiyah bin Muhammad binti Iyang bin Muhammad Yusuf bin Al-Alim Al-Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Al-Alim Al-Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi bertamu nasab sidin dari pihak ayah dan ibu kepada Datuk Kalampayan ya lah. Kita ambil singkatnya lah. Dan adalah radhiyallahu anhu sifat sidin, tabiat sidin di masa kecil, di masa muda sidin itu sudah mendapat anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kasyaf hissi, yaitu melihat yang tidak dapat dilihat dengan mata kepala, seperti melihat sesuatu yang jauh, yang tersembunyi di dalam hati, bahkan kepada sesuatu yang hal yang belum terjadi sekalipun. Nah, ini diberi Allah Ta'ala kasyaf hissi ya lah. Melihat sidin, nang jauh melihat, nang kada dilihat oleh orang. Nang di dalam hati orang tahu sidin ya lah. Mendengar sidin. Nah, ini diberi Allah Ta'ala kasyaf hissi ya lah. Ya kisah bahari bubuhan tuan guru nih ya lah, membahas masalah rokok. Laur napa hukumnya berokok ini boleh kakadakah ya lah. Jadi datang beilang anak manakku nih beluman sampai ke rumah timbai sidin rokok dah kita berokokan oleh sidin udah jadi betakon karena nang digawi dikerjakan orang-orang soleh orang wali itu berataan ada dalilnya lah. Kada mungkin sidin menggawi nang haram, dia mau nggawi nang haram ya lah. Karena orang wali itu napa mahfuz dijaga oleh Tuhan ya lah. Syekh Yasin Al-Fadani sini berokok besisa pulang ya lah. Padahal sini ulama hadis, guru Haramain Makkah Madinah, Syekhul Haramain. Jadi banyak bubuhan orang luar nih datang hendak mengambil musalsal bil awaliyah sanad hadis lawan Syekh Yasin ya lah. Dari Mesir, dari Turki, dari Bukhara ya lah, Uzbekistan datang. Jadi berokok ya lah. Rokok sini, mobilnya ada berokok, jadi di luar duduk menunggu ya lah. Kenapa kada masuk? Syekhnya berokok masih ya lah. Kada masuk. Kada apa ya lah. Ada dalilnya sidin ya lah. Memang ada sebahagian yang memfatwakan berokok itu haram ada ya lah. Dan lagi napa hal ihwal sidin senang beuzlah, yakni menjauhi daripada banyak bergaul dengan manusia. Nah, jadi kadang katuju sidin itu bergaul dengan manusia nang kada manfaat. Mun bergaul duduk menuntut ilmu macam maulid bordah itu kada jadi masalah gitu. Ini kada aku aja beruzlah dulu aja. Soalnya berita ini tinggilakan. Ini lain uzlahnya ngarannya. Dan apalagi sidin katuju berjalan siahah katuju berjalan. Nah, itulah kahutan sidin ya. Siahah ini napa berjalan memandang melihat anugerah Tuhan ya lah. Tumbuh-tumbuhan memberi salam lawan sidin ya lah. Assalamualaikum ya wali Allah ya lah. Dan menyatakan nama dan khasiat dari tumbuh-tumbuhan itu. Jadi berataan tanaman bepadah ulun ini ngarannya anu tumbuhan anu khasiatnya gasan ubat anu. Ini orang suluk berjalan menuju hadratnya Allah Ta'ala. Itu termasuk daripada penghalang-penghalang di dalam perjalanan menuju Allah. Lamun nyata tahan di situ ada wasil lawan Tuhan, boleh jadi penambahan. Tahu diubat khasiat ini tatambahnya ini pucuk ano, ini akar ano, ini batang ano ya lah. Napa jaga talan ubatnya nih ano palapa sawitnya lah. Girawakan.
Nah, jadi penambahan jadinya. Akan tetapi napa tiada diperdulikan itu semua jisilin karena tidak mau ia terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu termasuk daripada hijab. Jadi kada gampang lah ada seorang guru murabbi syekh murabbi mursyid nang membimbing untuk berjalan menuju Allah. Kita jangan hendak menuju Tuhan. Menuju banjir aja mung kada nang membawai nang tahu nang tukang bawa itu bisa sasat ke Samarinda ya lah. Anak banjir hanya sampai ke Samarinda. Karena kada tahu di jalannya lah. Nah, nang menunjukkan jalan itu adalah murabbi syekh murabbi mursyid atau seorang guru. Nah, yang ke situ dulu lah, banyak pang lagi nih. Cuma artinya nang kita baca daripada sebahagian manaqib sidin ini tidak lain semata-mata karena kita ada mahabbah cinta kepada seorang wali Allah taala. Mudah-mudahan kita bertahan mendapat keampunan daripada dosa dan mendapatkan daripada syafaat sidin, amin ya rabbal alamin. Ala hazin ya ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum